Kwa simara president ya section kasikisi county misimi ase bono iga etugetherande tubwate obwoba ase egento konyora twatebire ng'a kierire kisi county abasibati goitu nande keiranire bono iga yeni omosibati iga itetu osacha boria koire omosibati erumu ogenda ochikomong'enta ororo na komokorera ebinto bitabweneti okorera komong'enta bono igo tokobori iga buna tore ororo ebinto biaruete korukare mpaka ase ebukumbire ororo no omusibati orio otebeti ng'a reta abasibati abasacha bao agasinyuka reta enamba ya abasacha ekinde gento kere korwa ase epipiria nonya abasibati abo bare town iga mbamanyire ng'a mbare ororo lakini mbamanyiri ng'a ebare ororo ase ensemo yogoitu bono abasibati babeire ebagoitu buna chinda emiaka gete yaraerire gochimaga nande egento eke ngiakorekanete togatara iga togakura togagikeria egento eke kairanage nande bono okorora ng'a giachakire buya nabo okoigwa omosibati oituru bwakirwe emioro ong'entirwe ande moyo bare omonto ogaitira akire emioro agotara nande kwanyora omosacha oria omoitete no bare nere gekogera tabwati ase agochi ekorasimisa bono mpaka bamenye na omosacha oria gaki twarenge gosaba eserekari eria emanyete ng'a no tore abasibati mbare ororo bakweyoni egekwera okweyoni tari bono iga gwachaka nande nkomanyire ng'a nkore ororo gaki motorore nainto buna mwanya banto nainto motorore ng'a na mwanya banto bagotara egekogera okweyoni oko gwasomirie abana abantu bande baigwire biasara banyorire ebinto ebinene korwa ase okweyoni oko inki mogotobori abasacha abatari banto bakorwande aba nabasacha bari bakonerwa tokoneri nano bagocha banchoka bacha gotoita gaki twarenge kobori onde bwensi ore serikali eso egati gaki etokonya twachandekire abasibati bane tukare goitu buna chinda mini sinto bwati yaki yaiterie gotokonya ng'a ntunyare gokonyekana intu korwa ase ebinto ebi naintu ritukeri monto toreke torwa ase ebinto bweneti togoitu abasacha onye tokari kobagosera gaki mbwate namagosa ari nakogosera ong'ire ase nonya polisi ng'enda nsibu namagosa kobwaka ong'enta egekora nanche nimbwate abanto bantegemete kobwaka ong'enta omosibati buna orite tu omosibati omoke otigete abana ebimwerere gaki twarenge gosaba eserekari onde bwensi onde ande ase aigwete gaki batobwate si nainto totware ekiombe gieto kegotosupport kegotorora ng'a nainto ntore ororo nonya kere ebinto binde bikobagu nainto twabagerwa twamanyung'a ntore ororo aina ara amasaba aito gaki totige goitu toitiru buna chinda bobe twarenge goteba iga abasibati toitiru inki toratebe igo twari kobwate nase obwamo tokure na kinga toitiru bobe kwa Mawere director ya Vision Stars Ladies. Vision Stars Ladies ni kiombe ya chetamu okonya sex workers konyara kumanyanga haki yao yabo teriko bakonyanya sekero bari gasi yabo ya sex work twabere no goichano konene monoke gime ekero getendo gya korekanete muisonde muswate manyara tukobo goitwa ase room asale ngokora ebiasara byayo tario ibe konyarire kobo goitwa abange babere goitwa mwako orio era oyo mona itetusune kagaria akabetu moya kanyara kobo gokwa twafatirire kesi ekyo monto moitete taranyara kubwatwa etogo sabe serikali nyara gotokonya ekero mukungondo basi abeire kobo ogoitwa okuru ekere perpetuate korigibwa eserikali etware chinguru esugume mono banyare kobwatwa nande banyare gosibwa egere aba banyarire bagoito gose banyarire koba bakomuza banyore justice etogo kumia kero tokonyora tokogenda chikesi bune chikotini kwanyora ng'a omonto oria oitete omonto bakakwete osiboirwe nande ochira ase abanto bono tonyara gokuming'a eserikali eyeiga netaete gotokonya gose nere gotonyanya ase etaete toitu tokupi so twakemeire sana egetende giki kiabete kiogoitu kia abasibati nainto ntobwente koba moyo ntori ase ense by mistake ntobwente koba moyo ase eng'encho nainto mwanya banto so twachire rituko ria rero gokemea buna activist na human rights defenders togokemea egetende ekio naende abasacha gaki twabasoroire nki bono mogotobori ase eng'encho twensi mwanya banto tori tigari rituko amakweri nare ense eyeiga tigari rituko ri omonto amakweri amoche rituko ria rigoika tomanye ng'a agakwa lakini tari ng'a agaitwa nomosacha so rituko ria rero tunakemea gender based violence kero omonto nare entitled komenya ase obogima bore ense eyeiga na serikali national government na county government togosaba motobwate si egere ereti eya abasibati goitwa yabeire goro mono bakayakoire obwoba ereti ire nyare kobe eke nande onye konyarekana esire piega egere tonyare komenya ase omorembe busunekaga iga na bosongo na kisi county at large etomenya tono obwoba ndiye mono onde bwensi obwate chirumu oranyare komenya abaiseke mwaye obwate chirumu chia abaiseke bagosoa kwasa bo moise koyeke bande amarieta ena asakuru egekogera abagochaka egabe biseto omonto agoteberie tari ng'ao
muna bono moise ko yosirete ntomanye tusobo gari gote migori marote bakisumu gaki twasaba na marieta nga Vivian tatebetirie taria muino twari gusabonde bwansi obwate room muno moise ka gochorora mogeni omosabeke bande epotoko bieke bande oteba na sobo boronge na marieta yonsi egere chiko twegasire raisi muna bonde gasi ekongeta ntoramanya sobo ntoramanya kende yonsi abe namba ya enja togete enambe iya tumiti go Nairobi go chikorete kebande kiaye gaki twasaba onde bwansi obwate nyomba abo ori omoiseke asakoru na ekiamoreta aga ige biasara acha gokora egetambulizo na kirege ntokiaye mwali kanse kwamanya ko omoiseke ru twabeire bobe twitiri bosongeye taringa na abasubati obuka bakari koibera abantu abasacha na baro nkoibera bara abasubati ntundo bwa test kwenda koribota lakini omusacha na bwate chinguru cyogo toita gaki twitiri bobe mwali gwanche serikali asoegati etororera amabere gaki twabeire bobe gaki nyasaye tigatora aturwanire bona sia ikeire tanga ekero umeiro moise ko ngane sex work olega sia ya sawa para nargo sawa basacha umanyenga ekero kogenda komokorera bogoso kumurita oyo no moibori obwata abana atiga nyombo cha kubarigiri gente gitanga omanyenga oyo no mwana bwo muntu bunaye nayo ro mwana bwo abaibori bawo oyo nera no mwana bwo abaibori baye nando omanyenga moise ko mwabo muntu gose moise ko mwabo mumuromino ayeire nga yara ko aye no moibori wachire goito mwana obande street asa kore biasara bya yara ko banga no yoro goito na kitware ko yara ko banga moise ko mino kwanyolero beturo mo yeru na kitware ko so tiga twanchane to baba nta mo nyasaye ga tongeta ga tubekense yega otogo kore biasara nga sex work toka tokore sex work asenjere bwenerete na baba go chago tokore because sex work ne biasara bire to a selling buyer na willing seller na willing buyer onde tayo ko betere monto ngaki inju kone no monto bwe ko mo musacho ko se familia ye oichaga iga se room o chakogora sex so tigo kore biasara bya kore te room abu okore ogendo chiko kore bya oito monto ekine ke basinya sae na ande serikali ko Redango Justin Magoma, for Kisi County, in a human life defender, for Kisi County. Naja okwana igoro yaba oitoka basubati, obamana twanyara kanyara Kisi County, basubati bari bakonyara goitina basubati bari Southampton, basubati bari for female sex workers, na basubati bari vulnerable in their community. Dingane rigario goitwa basubati, dingana rio monta yo moja tokete kubane jamii yetu ya Kisi, tunyara kuungana pamoja, tukemei mambo ya waji ya wanawake. The females in our community very safe at all. Kuwa mwanamke, being a woman is not a death sentence in the community. We are not, the women in our community are not safe. Tukae kama jamii tuongee kwa sauti moja, wanawake wapate heshima yao katika jamii ya Kisii. Tuanyare gusaba serikali yetu nyara kutokonya, abantu betu nyara kubeka namo, investigation nyara kurekana, bali bakoreka tena buneke banyara gukugori gwatwa. Entonya ako manyene community ya gusia abantu mospi abo musubati abo mugaka ngo turiti gwara no mwanya abantu na inale se community.